Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Уажәы ҳҭыжьымҭа алагамҭаҿы ишәҳардыруеит излашьақәгылоу анҵамҭақәа ркьаҿны. Кәыдры аиҩхаахь уназго амҩаҿы иҟоу атоннельқәа руак ашьақәыргыларазы аусурақәа хацыркуп. 70 шықәса хыҵит ажурнал «Алашара». Аиубилеитә мш иазкыз аусмҩаԥгатә еиҿкаан амилаҭ библиотека ахыбраҿы. Аԥсны ауаажәларратә палата ахьӡала Ҭырқәтәыла инхо ҳдиаспора агуманитартә цхыраара аанашьҭит. Аԥсны аусура иалагеит зымаха-зышьаха еибгам ауаа рыԥсҭазаара акырӡа изырманшәало асоциалтә такси. Кәыдрытәи аиҩхаахь уназго амҩаҿы иҟоу атоннельқәа руакы аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа хацыркуп. Иахьазы амҩа рыцқьаны абӷанҷ ақәыԥсара иаҿуп. Аҭыԥ аҿы аусурақәа шымҩаԥысуа иблала ибарц Аԥсны Ахада Бадра Гәынба даҭааит. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба иусутә ныҟәара хацыркын Ҵабал ақыҭа ала. Ахада дахәаԥшит араҟа иаԥҵоу аиҭашьақәыргыларатә усурақәа раан ахархәара ззухо атехника ахьҭадыргыло аҭыԥ, иара убасгьы алабораториатә усурақәа ахьымҩаԥыргало. Акапиталтә ргылара аусбарҭа аиҳабы Демыр Гамсаниа ҳтәыла ахада изеиҭеиҳәеит аусурақәа шеиҿкаахо. Иҳәеит иахьазы аус шыруа 26-ҩык аусзуҩцәа. Ахархәара азухоит 12 хкы рҿынӡа атехника, иара убасгьы амҩа рыцқьаны абӷанҷ ықәрыԥсоит. Анаҩс Аԥсны Ахада имҩа хан Гәылрыԥшь араион Багада ақыҭахь. Араҟа ауп иахьыҟоу зеиҭашьақәыргылара иаҿу атоннельгьы. Уи аура 400 метра инарзынаԥшуа иҟоуп. Иара ҟаҵан 1964 шықәса рзы, уи аахижьҭеи знык иадамхаргьы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа амбац. Демыр Гамсаниа атәыла ахада изеиҭеиҳәеит иахьазы инагӡоу аусурақәа ртәы, иазгәеиҭеит, ишырҳәо еиԥш, ҩнапыкла аусура ишырҿу. Ари обиект уашәшәыран иԥхьаӡан 2020 шықәса рзы, аха усҟан аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рхацыркра залмыршахеит. Уажәы аусурақәа ҳанрылага, ҿыц агәаҭарақәа мҩаԥаагеит. Ажәакала, араҟа усутә рацәоуп, иҳәеит акапиталтә усбарҭа аиҳабы. Будут проверяться абсолютно все материалы. Будет задействована различной техники, разновидностей, порядка 12 единиц. И в 27-м году, я думаю, мы полноценно введём объект в эксплуатацию, но на протяжении всего времени будет организовано какое-то движение, будет перекрываться тоннель периодически, будут введены ограничения. При этом задача в любом случае будет выполнена и полноценно будет отслеживаться каждый этап, начиная от текущего состояния. Мы уже приступили к частичной разборке для того, чтобы дальше обследовать конструктив тоннеля, после чего уже будут какие-то вноситься изменения в технические решения. Аԥсны Ахада дазҵаауан аусурақәа анхыркәшахо, адҵа ықәиргылеит, ирзарбоу аамҭа рыҽҭагӡаны, ахаҭабзиара ҳаракыла аусурақәа рынагӡаразы. С учётом сроков до 27-го года, качество работ, соответственно, и сроки должны быть выдержаны. Значимость этой дороги мы все прекрасно понимаем. Значимость такой инфраструктуры. Значит, если мне память не изменяет, с 2008 года, с момента признания, речь шла о реконструкции этого тоннеля, вообще дороги. Очень важно, что мы эту работу начали, и необходимо в сроки уложиться и реализовать этот проект. Анаҩс атәыла ахада атоннель дынҭысны игәеиҭеит иуашәшәыраз аҭыԥқәа, иара убасгьы иахьҿыбгаз. Иҳәатәуп атоннель зегьы фымца-лашарала ишеиқәыршәу аусурақәа рырманшәаларазы. Аргылаҩцәа ирҳәеит атоннель уахьныҵыҵуа абахә шҿыбго, уи азҵаарагьы шыӡбатәу. Сделать стенку ещё метров 50 для того, чтобы Опорную стену, да? Да. Чтобы камнепад сюда Да, да, чтобы не перевалил. Выдержать. А когда эта часть обвалилась? Эта Она часть обвалилась между первым обследованием, в 23-м году она обвалилась, после первичного обследования и проектирования. И, кстати, здесь как раз вот в этом месте была указана дата, когда тоннель строился. Араҟа 2027 шықәсаанӡа етап-етапла аусурақәа мҩаԥгалахоит. Аԥсны Ахада иара убасгьы даҭаан ибеит аҩбатәи атоннель. Араҟа аҭагылазаашьа бзиоуп. Кәыдрытәи аиҩхаахь уназго амҩаду ҳтәылазы астратегиатә ҟазшьа ҷыда змоу обиектуп. Уи еснагь аус ауазароуп амҩа аартразы. Иахьа араҟа иахәҭоу аусурақәа рымҩаԥгара ҳаҿуп. Ари аус аҿы ацхыраара ҳанаҭоит Урыстәыла, иҳәеит Аԥсны Ахада. Иахьа иаҳбеит, даара иуадаҩуп аҭагылазаашьа, иахьа Кәыдрытәи аиҩхаагьы Аԥсынра ду еимаздо мҩак ауп иамоу, абри амҩа иахьа даара иуашәшәыроуп. Убри еилкааны сынтәа аусқәа ҳхацҳаркит, атуннель аиҭашьақәыргылара, еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа уажәы имҩаԥаҳгоит, етапла иаҳшоит, ҩ-етапкны, актәи аетап иара атуннель ахәҭа аиҭашьақәыргылара, анаҩс атуннель уахазааигәахо амҩақәа аиҿкаара, абарҭ ҩ-етапкны имҩаԥысуеит 2027 шықәсанӡа. Ҳаԥыхьатәи ашықәс зегьы иара атуннель аҩныҵҟа аусқәа мҩаԥысуеит, иахьа ижәбеит, иара ҽыҭк амҩа рны аӡы ишагаз аҟара, ас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа анаҩстәи арахь, Кәыдрытәи аиҩхаа ашҟа азааигәахара ааиразы даара иуадаҩхоит. Убри еилкааны иахьа абарҭ аусмҩаԥгатәқәа мҩаԥаҳгоит. Иара иахәҭоу ахарџь, Урыстәылеи ҳареи ҳаимадара иабзоураны аиқәшаҳаҭра ҳабжьаҳҵеит, ацхыраара ҳарҭоит, ари амҩа аиҭашьақәыргылара иара астратегиа ҟазшьа иамоу ибзиаӡаны иаҳдыруеит. Кәыдрытәи аиҩхаа ас еиԥш аимадара анаҳцәыӡ, даара ашәарҭадара азҵаарақәа рзгьы даара иуадаҩхоит. Иара убасгьы Бадра Гәынба Багада ақыҭаҿы иҟоу аушьҭырҭатә пункт аусзуҩцәа драцәажәеит. Дазҵаауан аусурақәа шеиҿкаау атәы. Дара ирҳәеит, ауааԥсыра рхыԥхьаӡара еиҳарак аԥхынтәи аамҭазы шакәу ианырацәоу. Аушьҭырҭатә ҭыԥ аусура шьақәгылоуп мшыԥҵәала. Фатима Гергиаԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Бадра Гәынба аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура аҳәаахьчаратә усбарҭа иатәу агәыԥ ԥҭышь даҭааит. Иара аҳәаахьчаратә гәаҭаратә ҭыԥ аиҿкаашьа гәеиҭеит. Аҳәынҭқарра ахада акапиталтә ргылара аусбарҭа аиҳабы Демир Гамсаниа адҵа ииҭеит иаарласны ахыбра аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа ирылагарц. Бадра Гәынба даҭааит Кәыдрытәи аҩхаа Ажара ақыҭа. Ақыҭа ахәышәтәырҭа ахыбраҿы аҳақьым иҭыԥ аартра азгәаҭоуп. Уи уажәазы аус ауеит Галина Гәынба лыҩнаҟны. Араҟагьы хара имгакәа аргыларатә усурақәа ирылагоит. Иара убас атәыла ахада дырԥылеит аҭыԥантәи амилициа ахада Даур Адлеибеи аҩхаа аҟны знапынҵақәа назыгӡо ашәарҭадаратә маҵзура ахаҭарнак Ноурыз Чачхалиеи. Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа агәҭынчымра аадырԥшуеит абҵарамза 5 рзы иҟалаз ахҭыс акәша-мыкәша иҟоу аҭагылазаашьазы. Адепутатцәа агәра ганы иҟоуп атәыла аҩныҵҟатәи аполитикатә процессқәа анҭыҵынтә аҽрылагалара шыҟамло. Уи алмыршаразы Жәлар Реизара адепутатцәа амч змоу Аԥсны азакәанԥҵара азинтә нормақәа рырӷәӷәаразы алшарақәа азгәарҭоит. Убри инаваргыланы, ауаажәлар-политикатә еизыҟазаашьақәа шьақәызҟьо аусқәа рыбжьы рықәдыргоит. Аԥсны Жәлар Реизара ааԥхьара ҟанаҵоит атәылауаа аполитикатә мчрақәеи аиҿкаарақәеи рышҟа аганқәа рыбжьара ахарадҵара аанкыланы ауаажәларратәи аҳәынҭқарратәи интересқәа рықәныҟәара. 70 шықәса хыҵит ажурнал «Алашара». Арҭ ашықәсқәа зегьы амилаҭтә кьыԥхь иқәнаргылоз ахықәкы еихаҳауа иааиуеит. Ҳаԥсуа литератураҿы иреиӷьу арҿиамҭақәа уасхырс ирымаз ари ажурнал акәын. Аиубилеитә мш иазкыз аусмҩаԥгатә еиҿкаан Аҟәа амилаҭ библиотека ахыбраҿы. Аиԥылара далахәын Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Џьансыхә Нанба. Шәахәаԥш анаҩстәи ҳанҵамҭа. Раԥхьатәи ажурнал аномер аатит Дырмит Гәлиа еицырдыруа ипоема «Сара схәышҭаарала». Иара даараӡа иџьабаа адын уи аҭыҵра. Усҟан адруҳәа инаивагылеит абаҩхатәра злаз ҳашәҟәыҩҩцәа, ҳапрозаикцәа, ҳлитераторцәа. «Алашара» аиубилеитә рыцхә иалацәажәо ашәҟәыҩҩцәа иазгәарҭон ажурнал аҭоурыхдырра рзы ишгәадуроу. Шаҟаџьара ҳкаҳаз ҳгылаз, шаҟаџьара ҳгәылак-ҩакыз, урҭ зегь усын, жәантә иаҳҳәаргьы, шәымҩа маҷӡак иадамхаргьы, иаҳзырласыр шәыбзоурала, анасыԥгьы убриоуп ҳа ҳтәала. Гәлиа Адру ҳәа иааивагылеит абаҩхатәра бзиаӡа злаз ҳпоетцәа, ҳапрозаикцәа, ҳлитератураҭҵааҩцәа. Ажурнал «Алашара» аҭыжьра алагаразы ихы-џьыка ықәихит Гәлиа, уи Москвеи Қарҭи акырынтә дрыбжьысит. Аԥсны аиҳабырагьы имыртәеит, имыргылеит, ииулакгьы ҳмилаҭ реизырҳараҿы ажурнал ада ԥсыхәа шрымам дырдыруа аҭыжьра иадгылартә иҟаиҵеит. Згәы былуаз зегьы ршьапы иқәгыланы ажурнал аԥҵара иашьҭан. Раԥхьаӡатәи ажурнал аномер аиҿкааҩцәа рхыԥхьаӡараҿы иҟан ашәҟәыҩҩцәеи аҵарауааи аӡәырҩы: Дырмит Гәлиа, Баграт Шьынқәба, Шьалуа Инал-иԥа, Кәымф Ламиа, Иван Ҭарба, убас егьырҭгьы. Ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәа рҩымҭақәа рыманы иахьымҩахыҵуа ажурнал «Алашара» аҟноуп. Ус иҟан, ус иҟоуп, аринахысгьы ус иҟалоит. Абри иаҵанакуа еилкааны, ҳаҭыр ақәҵаны, ари ус баша џьара уск зуеит ҳәа акәӡамкәа, аредакциа аусзуҩцәа, ҳәарада, ари ҳәынҭқарратә уалԥшьаны иуԥхьаӡартә иҟоуп, амаҵ азыруеит, иахьынӡауа ахаҵгыларагьы аиуеит. Традициала ишаԥыз еиԥш, еснагь ахьӡ ҿыцқәа ахьцәырҵуа ажурнал «Алашара» адаҟьақәа рҟноуп. Абри иаҵанакуа еилкааны, ашықәс ианынҭало актәи аномер еснагь аҿар ирзыркуеит, абжьааԥны рҩымҭақәа шанылогьы. Ҳҩызцәа, ҳколлегацәа, аԥсуа доуҳатә культура арҿиаразы ԥсҭазаара азызкыз, ақәҿиарақәагьы змоу, шәаԥхьаҟа еиҳау аихьӡарақәа шәзыԥшызааит. Ҳәарада, акыр шықәсқәа раахижьҭеи иара раԥхьаӡа аҭыҵра иналагахьоу уажәраанӡа имаҷымкәаны аредакторцәа ахагылахьеит, аха иахьа хықәкыла идысныҳәалар сҭахуп Анатоли Ианкәа-иԥа. Избанзар, Анатоли Ианкәа-иԥа ихаҭа ауаҩыраз ихылҵуа алашареи аԥхареи рыбзоураны илшеит зда ыҟам аредакциатә еилазаара аԥҵара. Ԥхьаҩык иаҳасабала, исҭахуп сара иахьа ажурнал ишыҟоу еиԥш акыр зқьы шықәсақәа ԥхьаҟа ицарц. Абри аџьабаа дызбылаз ҳашәҟәыҩҩцәа зегьы рҿынтәи адуқәа зыԥсы ҭаны иҳамоу иахьа хҩык роуп. Егьырҭ зегьы рынарцәымҩа изцахьеит. Рыԥсы ыҟазаргьы, иахәо Анцәа иҟаиҵааит абас еиԥш иҟоу ахҭыс. Даара иџьабаа рацәоуп ажурнал аҭыжьра. Ани аҩра ус мацара акәӡам. Зны ақьаад ыҟан, зны аполитика аҽаланагалон, зны анс иҟан, арс иҟан. Арҭ зегьы, нас, ҳажәлар рҭоурых зегь қәԥароуп. Абрагь ақәԥара ыҟан. Ҳара ҳҿы, Аԥсны ада, џьарагьы аҳәынҭқар иԥарала ашәҟәқәа ҭыҵӡом. Убри ижәдыруазаап, иҭабуп ҳәа расҳәоит. Акультура, алитература аныӷәӷәаха, аҳәынҭқаррагьы ӷәӷәахоит. Ажурнал иааннакыло ароль азгәаҭан ҳҳәынҭқарра хада Бадра Гәынба иааишьҭыз ашәҟәаҿы. Уи даԥхьеит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Џьансыхә Нанба. Ажурнал анаԥҵаз инаркны иахьа уажәраанӡа ҳажәлар рдоуҳамҩа ишықәсԥхьаӡараны иҟан, ус иҟоуп иахьагьы. Уи адаҟьақәа рҟны иркьыԥхьуан иналукааша ашәҟәыҩҩцәеи апоетцәеи рыԥҵамҭақәа. Аԥсуа литература аклассик Дырмит Гәлиа инаиркны, аамҭа ҿыц ахаҿра аԥызҵо ҳаамҭазтәи авторцәа рырҿиамҭақәа рҟынӡа. Ажурнал иалшеит аҭоурых азы амилаҭ хақәиҭратә қәԥара ахҭысқәа реиқәырхара. «Алашара» иахьагьы уи амиссиа иацәхьамҵӡакәа актуалра шамац иамоуп. Гәык-ԥсыкала аредакциа аусзуҩцәа, уи авторцәагьы ирыдысныҳәалоит ажурнал 70 шықәса ахыҵра Аԥсны Ахада Бадра Гәынба. Ажурнал «Алашара» раԥхьатәи аномер инаркны иахьа уажәраанӡа иакьыԥхьуеит Нхыҵ Кавказтәи амилаҭтә литература. Аԥсны аҵара аминистр ихаҭыԥуаҩ Хьыбла Шамԥҳа ииубилеитә рыцхәра дныҳәало илҳәеит ажурнал ҳаиашьаратә жәларқәа реизааигәатәра ишацхраауа. Ишәыдысныҳәалоит шәџьабаа ду зцу ажурнал 70 шықәса ахыҵра аиубилеи. Ажурнал «Алашара» ианыԥшуеит аԥсуа милаҭ рзы еснагь аҵак ду змоу Аԥсни Нхыҵ Кавкази, аҳәаанырцәтәи ҳдиаспореи ҳареи ҳаимадарақәа. Аԥсуа жәлар рҿахәы аҳәараҿы иҟашәҵахьоу даараӡа ирацәоуп, ҳаҭыр зқәу ажурнал аусуцәа. Уи аус аҿы ишәзеиӷьаҳшьоит арҿиаратә гәазыҳәара ду. Ҳаԥсуа литературеи ҳҭоурыхи ҳкультуреи иазку ажурнал наҟ дук аномер ҭыҵхьеит, уажәы даҽакгьы азырхиара иаҿуп. Ажурнал ианылахьеит егьырҭ амилаҭқәа рышәҟәыҩҩцәа реиҭагақәа. Апоет Гәында Сақаниаԥҳа иазгәалҭеит лара дшырхаану аԥсуа литературатә жәа аԥсы ахазҵоз агеницәа, ажурнал аиубилеитә рыцхәмҽхакы ҭбаала ишазгәарҭоз. Иахьа уи аҵакы ԥсыҽхо иалагоит ҳәа лгәалагьы лҳәеит аԥсуа поет. Урҭ анысгәалашәалак, иахьа абра иахьҳалам, даара сзигәыхьуп. Хашҭра сзақәӡам ишазгәаҳҭоз «Алашара» ажурнал 50 шықәса ахыҵра, аԥсуа театр ҭырҭәааны, аиҳабыра, аиҵбыра, Аԥсны ахы-аҵыхәа зегьы-зегьы ршьапы иқәгыланы ианеигәырӷьоз. Ҳашьхақәа ашәҩык нарҭаа ракәхазар, зны аԥсҭазаара иҟаз ҳара ҳзыҳәа илакәхазар, издыруада ҳашьхақәа ус ҳадгьыл рыхьчазар, шьханы рыԥсқәа ҳакәыршан, нас мышкы ихаҳәхазар. Аиԥылараҿы идырбан архивтә нҵамҭақәа, зыдунеи зыԥсаххьоу ҳашәҟәыҩҩцәа злахәыз. Ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ахантәаҩы Вахтанг Каԥҳазуа иазгәеиҭеит, аҿар реиҵааӡара еснагь азҿлымҳара ду шарҭо. Ажурнал «Алашара» раԥхьатәи аномер ҭыҵит 1955 шықәсазы. Еиуеиԥшым аамҭақәа рзы аредакторцәа хадақәас иҟан Мушьни Аҳашба, Алықьса Џьонуа, Алықьса Џьениа, Никәала Кәыҵниа, Ҷыҷыкәа Џьонуа, Гьаргь Гәыблиа. 2004 шықәса раахыс редакторс дамоуп Анатоли Лагәлаа. Дениза Гергиаԥҳа, Адица Саӷариаԥҳа, Лилиан Маршьанԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа Москвантәи «Спартак» ашьапылампыласырҭаҿы аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит олимпиатәи ачемпион Никита Симониан. Алахьеиқәҵаратә усмҩаԥгатәаҿы Аԥсны Ахада иҟаиҵаз адышшылара даԥхьеит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Ҭарашь Ҳагба. Аԥсны ауаажәларратә палата ахьӡала Ҭырқәтәыла инхо ҳдиаспора агуманитартә цхыраара аанашьҭит. Уи еиднакылеит аӡын маҭәаԥхақәа. Ари акциа аԥшьызгаз, насгьы иҟаҵоу ацхыраара зызку ҳзеиҭалҳәоит Шьазина Ҳанагәыаԥҳа. 850 рҟынӡа амаҭәаԥхақәа ахәыҷқәа, аҳәса, ахацәа рзы иаашьтуп Аԥсныҟа агуманитартә цхыраара аҳәаақәа ирҭагӡаны. Ҷыдала иазгәаҭатәуп амаҭәақәа шҿыцу, урҭ рахьынтә 30% Нхыҵ Кавказынтәи Аԥсны иеибашьуаз аветеранцәа рҭаацәа рахь идәықәҵахоит, иаанхаз 70 Донецктәи, Лугансктәи жәлар республикахь. Аҳмаҭ Хапат иӡбахә сҳәар сҭахуп. Абри ауаҩ изныкымкәа, иҩынтәымкәа агәыҳалалра аарԥшны, сара еиҳаракгьы ари Аԥсны азыҳәан ирацәаны иҟаиҵахьеит, аха абри иалкааны Нхыҵ Кавказынтәи хатә гәаԥхарала иаан абри еибашьуаз ранацәеи дареи иаанхаз аҷкәынцәагьы рзыҳәаны абас агуманитартә цхыраагӡа ҟаиҵо. Иахьагьы дарагьы иааишьҭит, Аҳмаҭ иҿаԥхьа сара схы рхәоит, иҭабуп даараӡа ҳәа иасҳәоит. Иаԥхьаҟагьы ақәҿиарақәа иоуа, агәабзиара иоуа Анцәа дҟаиҵа. Нхыҵ Кавказ ареспубликақәа зегь рахь Аԥсны аҳәынҭқарра абри амандарина рышьҭоит. Ари уахь агарагьы даара иуадаҩуп. Уи аԥыхьа исхасыз са издыруан, абыржәы абни амандаринақәа анаҳшьҭуа иалаҵаны иааишьҭыз, шаҟа ыҟоуп ҳәа ииҳәаз, убри Ҟабарда-Балкариатәи ареспубликахь исшьҭоит. Донецктәи Лугансктәи жәлар республикахь агуманитартә цхыраара дәықәҵахоит еихша-еихшаны. Ирымоу асиақәа ирықәыршәаны амаҭәаԥхақәа рыҭахоит уи зҭаху ахәыҷқәа, иара убас ҭагылазаашьа ахьызҳау аҭаацәарақәа. Только что мы получили гуманитарный груз вот от людей, которые неравнодушные люди. Здесь список этих людей, значит, благодарность для них. С мая месяца 14 года наша объединенная организация, которая состоит из нескольких организаций, помогает Донецкой, Луганской республике, теперь еще и новым регионам. Вот. С Низам Хасановичем. Низам Хасанович является членом нашей организации тоже, также помогает. Мы взаимодействуем с Общественной палатой уже не первый год. Как бы Общественная палата принимает активное участие в этих делах. Хочу сказать огромное спасибо за помощь и передать эту благодарность вам, чтобы вы передали уже людям. Спасибо большое. Спасибо. Инаҵшьны иазгәаҭатәуп, Ҭырқәтәыла инхо ҳдиаспора Аԥсныҟа изныкымкәа агуманитартә цхыраара шаарышьҭхьоу, уи акырӡа шаҵанакуа. Ҭырқәтәыла инхо ҳдиаспора ҳашьцәа даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Ари знымкәа, ҩынтәымкәа, хынтәымкәа иҟарҵахит. Абыржәы ашықәс ҿыц ҳанҭало аамҭазы еиҭах убыс ацхыраара дуӡӡа ҳзыҟарҵеит. 850 рҟынӡа амаҭәақәа, ахәыҷқәа рымаҭәақәа ыҟоуп, акурҭақәа ыҟоуп убра. Ахацәа рзыҳәан иԥхоу амаҭәақәа ыҟоуп, аҳәса рзыҳәан иҟоуп. И абас ҳгәы иҭоуп ҳара, ԥыҭк, где 30 процент рҟынӡа ҳара иаҳҭахуп, Лиалагьы илҳәон убра, Северный Кавказ ҳашьцәа убра есқьынагьы, абра аибашьраан абра еибашьуаз ҳветеранцәа дара аамҭас ираҳҭоит. Егьыс ахәыҷы маҭәақәа, егьи аанхаз, иаҳҳәап, 70 процент, еиҳарак ҳара иаҳҭахуп, Донецки Лугански дәықәҳҵар ҳҭахуп ахәыҷқәа рымаҭәақәа рызегьы. Избан акәзар, абас ҳгәы иаанаго, аганагәара ҳамоуп, аибашьра ахьыҟоуп иаҳа иахьырҭаху, арыцҳара ахьыҟоу аибашьра, ҳаргьы гәык-ԥсыкала убра, урҭ дара рахь идәықәҳҵар ҳҭахуп, убыс ҳгәы иҭоуп. Ҭырқәтәылантәи агуманитартә цхыраара аашьҭын Ауаажәларратә палата ахьӡала. Уи иалыршахеит Низам Хапати Ҭырқәтәыла иҟоу ҳдиаспореи, ҷыдала Низам иашьа Аҳмеҭ Хапати ирыбзоураны. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Давид Хашыг, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аусура иалагеит асоциалтә такси. Ари аус зымаха-зышьаха еибгам ауаа рыԥсҭазаара акырӡа иарманшәалоит. Аԥсны ауаажәлар рзыҳәан аус аура иалагоит акрызҵазкуа апроект, асоциалтә такси. Зымаха-зышьаха змыхәо ауаа рзыҳәан иманшәалоу иҷыдоу аҭатәагақәа. Дара рзын ицхыраагӡоу амаругақәа змоу амашьынақәа рыла ишьақәгылазаауеит атаксопарк. Ари аҩыза атакси зымаха-зышьаха змыхәо ауаа рзы ихәыда-ԥсадоуп. У нас есть большая потребность в этом такси социальном, как бы, да, и оно улучшит жизнедеятельность, даст высокое качество проезду наших граждан, которые ограничены возможностями. Хотел бы выразить слова глубокой признательности губернатору Нижнего Новгорода за предоставление этих автомобилей, за проявленную инициативу командой Абхазии, за активное участие в этом проекте Народный фронт, всех наших местных, да, операторов, это А-Мобайл, Аквафон, Апсны Ойл, которые также, да, принимают активное участие и помогают в этом проекте нам. Естественно, как представитель правительства, по поручению премьер-министра финансовое обеспечение правительство берёт на себя. Ас еиԥш иҟоу атакси аус ауоит Аҟәа, Гәдоуҭа, Очамчыра араионқәа рҿы. Иара уи адагьы ари аҩыза атакси аԥхьара даара иманшәалоуп. Ҳзышьцылахьоу еиԥш акәымкәа, ауаҩы аномер кьаҿ 0909 ахь дасны атакси даԥхьар илшоит. Хаҭала иҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр хаҭала рныҟәцаҩцәа иахижьит акурсқәа, избанзар ара згәабзиара уашәшәыроу, згәабзиара ԥку ауаа роуп еиҳараӡак изызку ари апроект, убри аҟынтә аныҟәцаҩцәа азыҟаҵаны иҳамоуп. Анаҩсан иаҭахын, еиҿкаатәын диспетчерская служба ҳәа ҳзышьҭоу, уа даҭахын ауаҩы, иаҭахын аимадара ашьақәыргылара, иаҭахын еиуеиԥшым егьи аусмҩаԥгатәқәа абаланс иқәыргылатәын, зегьы, абарҭ зегьы аусқәа иахьа инагӡоуп. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп Аԥсны. Абра иҳамоуп аҭелқәа, диспетчерская служба азыҳәаны, насгьы Аԥсны Оил ахаҭарнакцәа иазоурыжьит ашықәс нҵәаанӡа иазхаша абылтәы. Аквафон, А-Мобаил хазы ҭабуп ҳәа расҳәоит, избанзар хәыда-ԥсада аимадара ҟалартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳзаԥырҵеит. Кама Гари-иԥҳа, абри шәнапы иасыркуеит, изыхәҭоу адҵа рышәҭап ҳәа сгәы иаанагоит. Мышьҭабзиала ҳажәлар ирыхәаат абри аус. Иазгәаҭатәуп асоциалтә такси зымаха-зышьаха змыхәо ауаа аԥҭекахь, ахәышәтәырҭахь, ажәакала, ргәабзиара иадҳәалоу аусқәа рахь ицарц ауп рхы иадырхәар ахьрылшо. Дамеи Акышба, Рамо Камкьа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы Аԥсны иҟоу Россотрудничество ахаҭарнакра адгыларала имҩаԥган астолгьежь. Аилатәара темас иаман ахаҭара доуҳа, цәаҩашәаратә ааӡара асистемаҿы ахәшьаратә ԥыжәарақәа. Астолгьежь мҩаԥысит аиҿцәажәара аформат ала. Алахәылацәа ражәахәқәа рҿы ирзааҭгылеит ҳазҭагылоу аамҭазы аҿар рааӡараҿы ицәырҵуа еиуеиԥшым ауадаҩрақәа. Насгьы иарбан ԥырхагоу ауаҩытәыҩса идоуҳатә еизҳара иаҿагылоу? Аамҭа ус иҟалеит, абри анцәа игәаԥхара, анцәа игәамԥхо. Абри иахьатәи аицәажәара ари аҵакы ҳаракуп, избан акәзар, анцәа игәаԥхо ахьыҟоу уи анцәа илԥха. Анцәа игәаԥхо ахьыҟам уи анцәа илԥха шыҟам. Илԥха ахьыҟам аԥсҭазаара ыҟаӡам. Аԥсҭазаара аԥсра зқәым азхәыцра ахәыҷқәа ааӡатәуп. Раԥхьа иргылан ахәыҷқәа аҩнаҭа. Раԥхьа игылан ахәыҷқәа аныҟәара ианалаго, ацәажәара ианалаго, абри исҳәаз ажәақәа, жәҩан иҟоу ҳаб ихьӡ цқьахаратәы идырҵатәуп. Идырҵаны, иара аԥхьара аҩра ианалагалакгьы, нас дара ирбоит рбызшәа аҵакы шыҳараку. Ари жәҩан иҟоу ҳаб ишҳаирбаз, иҳазҭаз, ацәгьа ԥышәара уалахаргьы алҵшьа, арҭ зегьы аибааӡара. Ари ахәыҷқәа ааӡатәуп. Ахәыҷқәа ааӡаны ицқьаны, ииашаны идурҵар, иазҳар, аҳәынҭқарра ахәарҭа рацәаны иаларҵоит. Иахьазы даҳхәарҭам ауаҩытәыҩса аамысҭашәала иааӡара, ихаҭара ашьақәгылара, сара саԥсыуоуп, сара суаҩуп, сара аҳәынҭқарра аҿаԥхьа ауал сыдуп, сара сыжәлар рҿаԥхьа ауал сыдуп, сара сааӡара инасыгӡаран иҟоу снап иану милаҭк иеиуоу аӡәы, иаҳасабала рҵаҩык, ааӡаҩык, иаҳасабала дарбанзаалак аҭакԥхықәра шҳадоу аазырԥшуа, Россотрудничествеи ҳареи ҳаилахәны. Иҵабыргыҵәҟьаны, ҳара ҳаԥсуа ҭҵаара институт шәышықәса зхыҵуа аханатә уи азҵаарақәа рыӡбара иаҿын, аха уи дара иаларгалаз акәӡам, дара ҳажәлар ирыман иныҟәыргоз иахьа убри аиқәырхара зҵаароуп. Адунеи аҿы имҩаԥысуа ауадаҩрақәа зегьы рҟны ҳара ҳмаҷреи, ҳара ҳамчымхареи, адунеи уажә иаҳҳәап, амшын цәқәырԥа дуӡӡа иаауа ӷба хәыҷык амшын ихызар, ишахәаҽуа еиԥш ҳахәаҽыр алшоит. Убри азы абри Урыстәыла ҳахьахьԥшу аҟынтәи ҳара ҳаԥсуа мырӡкәа, Урыстәыла иамоу аҟазшьақәа, ҳаизыҟазаашьақәа, ҳазхаҵареи иахьа иаанарԥшуа аҭагылазаашьеи аҟын убраҟа ҳара ҳабжьы ҳаргартә еиԥш. Уажәы еилаҳкаап амш зеиԥшрахо. Ахәаша, абҵара 28 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп. Ҽынла 15-20, уахынла 7-12 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 15 градус ыҟоуп. Абри ала ихыркәшоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы, шәыҟаз аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.